Baengh orn hnoi, ih hnoi Ging-Sou yie doqc yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5. Mbuo hingh jiex baamh gen. Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv Die ziouc liemh wuov dauh nyei Dorn hnamv. Mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen? Se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Aamen.